Laso angbong pen kelongle atum an abangke ilitum Sorgari Gaonbura alangli along pensi longponpo. Seta labangke pini. Mo la patta kenangji atum an ke Shakti Kendro along le nanghumri na. Nelitum along pensi longponpo. Mo mane mane akisiksak dokok tahai je apotsi. Ke-apply dun atum an sitame mo nelitum along le nanghumri na, Paklongkam Shakti Kendro along le. Sonsing Terang, Pari Ingti arong pen, Hukursing Ingti, Pari Ingti arong pen, Longki Timung, Pari Ingti arong pen, Rajesh Hanse, Dorsing Tokbi arong pen, Babu Sing Kro, Dorsing Tokbi arong pen, Babu Rongpi. PDD aphan pura itum klem rapet nang, dam rapet nang pu pini APHLC asong che-osi pini BJP along klem rapet daru kevang joining labangso amei along nangdongdun le dum kopai keme Karbi Anglong a-CEM kachingthur amo sangsepin pen keklempon, ajo anerlo phangno nepin sangsepin pen keklempon abangphu Karbi Hiromoni akehai Doctor Tuliram Ronghang, kopai keme ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao, West Karbi Anglong pen chetoidun MP akehai Horen Sing Bey, ilitum along nangtongdun. West Council akejoi pen ilitum aphan keduk kelak arat aphan keron ponji, labangso patta alamthe aputhak ilitum along bang 150 sose sitame non abangke apor alam do apotsi la bang 15 bak abangphu atum aphan hang pensi ilitum asar atum athengno. Paklongkam ahavar aphan sitame nanglangpo nangpo, anong sitame tovar pen chenglok pen nelitum penang an kechelat asai sitame nelitum isiksak akesung abang dolo, kedamtang. Option bupine kepangna adum te pachok tu jana. Mohen Taro. Mo la patta kenangji atum an ke Shakti Kendro along le nanghumri na. Nelitum along pensi longponpo. Mo mane mane akisiksak dokok tahai je apotsi. Ke-apply dun atum an sitame mo nelitum along le nanghumri na, Paklongkam Shakti Kendro along le. Pen men ketaram ateng pen nanglitum kevang bomji aphansi chonirilo. Dorsing Tokbi arong pen Samil, Babu Bey, Kangbura Tokbi, Winson Bey, Jasing Lekthe, lagi dengji aphansi choniri ponlo. Alanglitum kadokave ta APHLC pen Oswell Milik, alanglitum ta APHLC pen lo. Samson Teron, Bida Kro, Babu Kro, Babu Teron, Babu Sing Tokbi, Tokbi. Lapen adun sudu julang, Pondit Karo Rongpi. Akejoi pen don nanglitum. Tangka poisa nangne. Lata council pensi pipo don nanglitum. Nelitum chukidam, ningkan 5, lakh 3 ra. Lakh 3, lakh 3 a-family pen, lakh 3 ra 78,000 adon arap aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council si inglong aso arat atum aphan akejoi pen longle patta pilo don nangli. Non Amarsing Tisso EM akehai, revenue EM dolo daksi don nanglitum. Akejoi pen. Akejoi pen vote lahai longle patta keronsi chu kedamtang Longkor Atrok constituency lo tame ilitum Karbi Anglong arat atum aphan itum ahirjume nangpilo. Raju Tisso kehai pen chenglok, Longkor Athro, ho, Duar Amla pen, Prabhat Chandra Taro akehai pen chenglok dak Duarbagori an Longkor Athro ke BJP aphan, Team Karbi Anglong aphansi Karbi Anglong arat atum nelitum aphan ahirjume nangpi pen, ador kesom nai avote nelitum aphan vote nangpi pen Karbi Anglong Autonomous Council along nelitum aphan nangpangrjaplo. Kali bela don nelitum, non nelitum theklongpo. Akejoi pen nelitum ration card longji, Karbi Anglong kelongle, ration card kelongle atum an tame, sang akejoi kelongji apharman, akejoi pensi ration card longji. Ration card sang dodet pen thi, sodet un-edet pulote, akejoi pen Ayushman Bharat pu card, halasi kachelangji aphan ningkan isi angmo lakh pho tangka, nohok a-hospital tame Bharat angkang along akejoi pensi kachelang avarsai nangtum longji don nanglitum. La-an ta kalilang don nanglitum. Je ilitum Doctor Himanta Biswa Sarma sorkar kejapon, an kecho aphan ke sang akejoi pen pipo. Lapen ke se kachelang wale, se kachelang aphan ke lakh pho tangka ningkan isi a-card pipo. Sabso gopinnya kepangla ador te pachok tu jana. Ursing Ingti. Mohen Taro. Mola patta kenangji atum an ke Shakti Kendro along le nanghumri ikna. Nelitum along pensi longponpo. Mo mane mane akisik sak dokok tahai jo apotsi. Ke-apply dun atum an sitame mo nelitum along le nanghumri ikna. Paklongkam Shakti Kendro along le. Dak Korkanthi constituency kehai Ronghang kapathu akam along pini don 11 ra don 20, don pen inut si pini keteram chot. Bang don 11 ra don 20 abang. Lasi hala APHLC atum si Youth Morcha authority atum do. BJP along lunch packet. Klem rapetlo pu pisi pini kedeng pon amei. Lasi, laso kedeng pon amei along, dak nelitum MP, MLA, local MLA, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, Deputy Speaker pen chenglok, EM, MAC, Board Chairman, wan dan dak ke vangsi deng ponlo. BJP party along pini pen ke alangtum nangklem rapet pusi nangtum vang-iklo, lapen alangtum ahin pen ta lam jai ponlo je APHLC atum ke rat aphan ke thantha pu thanthu. Adung dun, rat aphan adung dun. Asai angdeng lok si kedeng apotsi nelitum ke kroikre si, nelitum matha kerla pensi puthot nelitum BJP alongsi nelitum nangchepa-ok pon pen BJP alongsi nelitum nangdunpo si nelitum chingvai chingsai pensi nelitum rik ponsi pini dak ke BJP along nangchepa-ok pon si alangtum ta methang pensi alangtum ta pini rat aphan si lam jai pon.